Along solar project keparlo pon pu alam nelitum arjuding tui pen angkrak angkrak an khobor chelonglo, sitame ahokpet akhobor abangke, abirta abangke longpon, la abangke kedamtang tarik 24 arni ilitum kachinghon-ai CEM Tuliram Ronghang nelitum council along nelitum SGB atum aphan an nanghangsi nangpinkhatlo. Halaso nangpinkhat abangke lason henlo je nanglitum la solar project keparlo SGB atum an methang methang arong along dam pen, rat det pen, mesen me-et pen keklem pon thekji aphan abangke nanglitum methang methang arong chethan chimum nai pu nangpinkhat ateng pen nelitum kedamtang apor ahut rong, neli rong, neli area keparlo, Men Tisso, Bonglong Terang, Lokpo Killing, Kani Hanse, Sam Teron, Langbrik Rongpi, Langroiso, kadokave arong asar pen danglok arat atum aphan CEM nangpinkhat ateng pen neli chingvai linlo. Laso kachingvai ahut abangke nelitum abang un-an mangek ingsamjin pen kepachunji aphansi klem pon nai pu chingvailo. Voiphit sitame rat atum abang aning kehang abangke alanglitum phusar phisar pen kachirai alongle, labangso alongle abangke nelitum la Men Tisso area keparlo alongle an abangke council along kachari pon akehai Tuliram Ronghang pen danglok dak EM, MLA kadokave atum tame kanghon kangjinso pen nelitum Men Tisso ahavar alongle keparlo pon anke kanghon kangjinso pen nangbi pidi kangvek nai pusi rat atum akaningje ateng, lasi laso along press meet aphan nangji pu rat atum kaningje ateng pen nangli SGB hoi lapen nanglitum GB atum sitame laso along nangdodunvek nai pu kachiningri ateng pensi pini kadokave Karbi Anglong angkang arat aphan sitame lapen itum council along CEM, EM kadokave kethe keding aphan sitame hadak labangso press meet along pensi kachiningrilo, kadokave akethe keding aphan sitame. SGB ahavar along nanghumri apot. Lahenlo, athepi abangke itum lapu nelitum anat la solar project pu aphuthak along isi kemanghu dam ta do, nelitum la kopulo pudamji, thangchi-ne amatsi nelitum kemanghu mangramlo, lasi la. Open la SGB akhai ningje asong thaklo, CEM alanglitum meeting phalo pusi pu. Sitame lasi chingvai noi chingsai noi pulo, lasi non pini abang chingvai chingsailo, lasi rat atum abangke phisar phusar akai pen choklem chodam, achek inghin do, along along pirthe atik bagan do, ason ason bagan do pikpik. Ko lahai longle along pusi ipi thek koma pu alamlo, lasi kachingvai abangke nelitum hisap dam un-e, thik asong thaksi dak dolo, lalo Bonglong Terang abangke 1800 bighas alongle dunlo, pen Sam Teron 900 bighas dunlo, lapen Miji Kro 200 bighas dunlo, Kani Hanse abangke 1500 bighas dunlo, lapen ke la Men Tisso ek number abangke lake 10,000 bighas dunlo. Ek number abang la neli langkailo, lasi. Ko la Sarongpi abangke 500 bighas dunlo. Langroiso abangke 200 bighas dunlo. Thik asong thaksi lahai bighas abang dunlo lapu le. Lasi neli pudai abang lahai alongle kedun abangke kopisi council asor rat aphan kelangji ma, nangji ma. Athema lake phisar phusar, Jangphong sadu thari sadu non ta haki sabu do, hala dak adim dak langdam te nelitum bayok theklong prongji. Lasi lake kangsai nai abang council asorlo, nangrap nai council asorlo. Lasi itum abangke menmen amat ke lapu pektong thekthe, lapulo jo. Menmen amat ke pitong thekthe la. Bagi te menmen nangklemdet pute nelitum ta rat atum ta kachesong abang si angtong the lapulo jo. Ta de la. Dak Men Tisso area press meet kepado along, press meet korte ta mi choro parlo kevang apot lapen dak Men Tisso area rong throksi arat sitame labangso press meet along chetongdun, gaonbura pen danglok rong amekar kan pen sitame nelihin pen si ning kangsam mate ni kananglo kachoro kardom pajorlo. Lalo neli pangjong sitame SGB lapen pu gaonbura kehai tame kadokave tame ningje laplo. Aphi sitame neli men kepu lalo. Kedamtang alangli SGB tame thanlo, SGB atum aphan, GB atum aphan council along CEM hanglo, rong asor pen koson chingvai chingsai ma laso project along kipi pen samjin pen pachin pen aphan tame phalo. Laso ateng pen alangli nangthanlo nelitum along aphan kadokave Rongsi arat alongsi. Laso labangso chingvai alongsi nelitum tame committee abangke constitute kuri damlo. So committee amen lake nelitum chijor ponlo Men Tisso Area Land Committee Protection Committee. Lasi lahoi pensi pini labangso press meet tame pado ponlo. Neli kepu lalo, hoklo, ilitum Karbi Anglong abangke pudam te longle khali kedokpe. Wa phis tame ilitum Karbi Anglong Council atum pitong kamatha ne labang CM dalo kedamtang Jontu Rongpi ahut sitame nelitum lapu apar border apar abangke penang nangpasiksak dolo, rengmat aphan longle si-orlo, nelitum arat aphan penang nangpahori sai dolo, penang rengmat aphan longle pek nangcherailo, nelitum tebok cherai longle ke penang dunlo. Thik non son sitame nelitum la sapso vet alongle, thenglang cho-en ver adim, pini han, pini thumhek, pini chut ver adim. Lasonsi non abangke, council asor abangke nangkeponpipo pusi, non abangke angkrak pen betak longdun si. Laso abangke nelitum tame ningduklo, lapen condemn lo, athe nelitum abangke dak Men Tisso area Rongthuksi arat abangke la sapso vet alongle pensi chek inghin me tame kereng-i ma theng, pini han me thum me he kachijor pen ma kaprek kaprek pen sitame thenglang pen tame lahai theng pen chijor pensi kereng mesti. Maximum atum ke-ong. Jongsi lahai hui pensi ako nangponpidet.